Kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere baro bella jo, kamere teo kurini, tana kira kura kiri yo, kira kurini, tana kira kura kiri ba, ni teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo bella jo. Eh, apwoyo wun, apwoyo wun tutwal panelist mo tye tin kany. Eh, tin dong wadong ki gini awobe keken en tin pi jami mogo ma tye atime i community. Ci eh, wan tye atera kany. Apwoyo tutwal Dr. Caesar Caye me joining the panel ki Dibeng me joining the panel bene. Tinni wacito i agikki me me lok ma megwa i kit ma giwacci ber bedo ki lanyut maber i gang ka ma latin kwo iye. Latin pwonye kong mukwongo en ma giwaco ni informal education i kare dok en aye myero obed formal onongo pien en aye myero opwony latin ngo maber ki ngo marac. So ber bedo en ma giwacci ginyuto i gangi eh, mito bene nongo ginen tini wabe neno lok me gileb mono gilwongo ni budget kita gitiyo kwede ki cente i gang ka ma nongo latin kwo iye gitiyo kwede nining ki dok bene Dr. Caesar Chai bene neno lok me relationship eni kin awobe ki anyira ni ka gitye i gang kwan ni Be nining? Pingo pire tek ni myero gilok iye? Ki dong bene Deben biloko botwa lok man nia eh, latin ma dong tye i dongo i gang moni ni myero dong ginen calo latin ma gang kenyo. Pe dok gipoke ni eni ma mega eni ma pe mega. Ci pe me galo kare eh, Dr. Caesar Cayo bicako botwa eh, lok me neno lok me lim i gang ka ma latin nongo kwo iye. En bene neno kit a nongo gitiyo kwede ci gwok bipwonye. Angeyo ni gin eni pwonyene tetek kadi ka mo keken ma watye iye. Ci Dr. Caesar kong bigudo wiye wiye ki dong en lok me relationship i kin awobe ki anyira. Daktar. Uh, nying twon apwoyo tutwal. Um, apwoyo panelists weng. Um, ki apwoyo dano weng ma tye ka winyowa. Mm. Yeah, tin nong wa mito lulu lok i kom um, koko ma latin obedo ka kok kwede. Mm. Dong en koko ma wi ma kin koko ma obedo ka kok iye, en obedo ka waco ni o, ni eneno ni pol kare dano pe gitiyo ki cente maber pien kitero keto cente kitero cente te kongo ento ka imito gin mukene inongo dong cente peke. Ci dong amito ni alok tin kong en lok me ngo byeko lim nyo en budgeting. I cukul lo kono kulu cukul polle giketo pi lok me ngo kwano lok me curriculum nyo jami ma myero gipwony lutino giketo pire tek tutwal ci dong jami macalo eni-ni nongo pe iye. Dong man obedo pwonye ma latin ca kene myero opwonye bene dok ki gang nyo ka i cukul twero bedo ka en tye i kacokke mogo ma gigine gitwero lok iye. An amito miyo calo lanen ni an kare ma an akwano i St. Joseph College Layibi ma onongo bene jami ma kuman pe kipwonyo iye. Ci dong wabedo ki kacokke ma kilwongo ni Geographical Society. Ci dong an kiyera calo ngo lakan lim. Ci dong en tic eno ni an ajogo cene ma dano miyo me me bedo calo members me society ni eno ni. En dong oweko dong acako pwonyo lok lim ki kenyo. I kare ma an dong agamo lim-mi-o, atero dong bot headmaster ni giketo te kicaa. En headmaster dok openya o, en cene ni eni ma in iketo te kicaa ni mono in imito gitim ki ngo? En aye dong peny tye ka kenyo ni dong an myero dong abyek gin ango ma myero gitim ki cene ni eno ni. Ci an bene da pe bene doga dok ongo bene ba atye ki wai a cene ni eni an amito ni an ki kiketi wek i nino mo mo lacen Wacito i Paraa Lodge nyo i Paraa Murchison Falls Park ki i Paraa ka neno lee ma kunu. Ah, ci dong headmaster iye obedo yom tutwal gin ma an awaco. Ci dong kadi bed cene-ni onongo noki, um, headmaster um, owinyo loka ni eni, en dong opongo wiye, onongo school bus, oyubo cam, ci wacito wa i Paraa ka neno lee mapat pat nyo. Ki doki kiculo pi meli ma meli ma oterowa wacito ka neno Murchison Falls Park. Dong gin eno otimme pingo? En headmaster otiyo ki tam en ma obiko gin ango ma myero gitim. Dong en bene onongo winyo tam ma a ki bot lutino. Yes, ci an iya obedo yom tutwal ni headmaster owinyo tam meno dok gin ma an abyeko nono ni myero gitim otimme. Yeah. Ento kadi bed pe gipwonyo um, byeko lim i cukul, dong kom kare-ni um, jami tye mapol calo uh, kompiuta tye ma myero dong myero iromo nongo um, kede otyeno otyeno gwok nyo nyo caa-ni ka tye gwoki i ceng ceng cel ki cabit nyo ineno iromo neno ne i kompiuta. Byeko lim mere pire tek ni myero icoro piny cene adi ma in itye kwede. In gin ma wiye ti myero inen ni o me bedo ni ibed ki cene wiye ti me inen ni in icako keto cene ite caa. Kadi inongo manonok kadi inongo ciling acel Kwany cimuni moni kong iket ite kicaa ci joge bene. Eno dong in dong ineno a man aye cene ma an atye kwede. Ka dong weki wek okonyi in myero inen kong ni gin ango ma an myero aket cene iye. Mono dong myero inen ricit calo ngo ka inen icito i cuk idwogo ki ricit, nen ricit ni gin ango ma an dwe acel awilo i cuk. Ka dok ineno bene an nyo iculo mucoro gin ango ma an myero acul. Ka itye ki insurance moni ineno gin ango ma myero an acul. Jami ni eni en weng in dong icoko piny dong i buk dong ma nyuto ka ma cene ni myero ocit iye. Jami mukene kono ma timme bino mo jami mogo nyo in imito nyo gin mo ma timme kicel cel calo ka nino dwe ma kinywali iye bibino mono mono bino mwak tyen acel mwaka acel mono bene iromo yubo ni aa amito nino ma kinywala eni wabed ki namo ci dong in bene iromo keto ni aa amito ati ki cene marom man. Kom kare ni kono i lok ada polwa watye onongo ki banya ma myero wa myero wacul ci bene in bene iket piny ni aa banya tye myero icul banya ni eno ni. Ci dong kadi bed cene pe pire tek ni myero itim bajet ki cene manonok eno ni pien en nyuto ni in kare in lagwok lim maber pien ngat a gwoko lim maber dok bene en bene twero dok nongo lim mukene ineno ka in igwoko lim maber weko ii bedo yom bene. Ento ka pe igwoko lim maber, ci inongo ni ca duc nongo cwinyi bedo wet wet me cwer cwiny nongo lok me cene. Yeah. Ki dong gin ma pire tek, ka in iyubo plan eno ni, yelle matek ni itye iye. Dong twero timme ka banya peke ma myero in ibedo aculone nyo ka pe itye ki gin mo ma tero cene tutwal. Jami ma tero cene tutwal calo ni ka itye ki motoka mono mito moo, mono mito tax ne, mono mito insurance ne, mono jami ma tero cene. Ci dong manonok ki eno ni kong awaco weki gwoko cene pire tek kadi bed pe kipwonyo kom kare ni in iromo nongo lok eno ni ka in ineno i kompiuta ineno. A ki kenyo ni an amito cito oyotoyot i lok me bedo i kin latin awobi ki latin anyaka. Ineno, latin ka dong oo i bulu, cwinye dong cako maro anyaka nyo anyaka cwinye cako maro latin awobi. Pien mono mwaka ma dong nongo miti cako nen iye. Mono dongo eno. Ento pire tek ni miti ni onongo obed ma nongo timme i ngo? I yo me ngo? Me larem pien ni ber ka kong wun wungene kong wungene i kin keken wuniang gin ango ma gwok nyo wumaro tuko ango ma wun wumaro gin ango ma gwok imaro camone mono cakke kumeno ka mer ento ka ipye ata wa i dyere ci koni in bene inyono mac-co pien koni inongo ni a icito iyaco nyako ma kun nongo en pe mito ka inyono mac icwero i nyako dok bene igudo cwiny luwadine ki lunyodine ma bene gin lubo kodi ca mukene doko ningo myero icul luk ci ka in pud itidi ka dong nia koni icul luk myero dok icit bot lanyodo ka wek ocul lukki ci dong pe ber tutwal ka in itimo kumeno ci dong cako ki larem kong kibed larem pe tuko ipye pien ka ipye ata ci tuko inongo ni inyono mac-co. Now gin ma myero awac ada ba bedo i kin latin awobi ki anyaka obedo ngo gin ma myero wanen ni wamito pien cwinywa cwinywa aye omito pe ngat mo odinowa adiya doki nyako pe myero ki dir awobe pe myero ki dir myero gubedo pien gitye ki miti ni ginen ni pire tek ka gingene dok bene i enoni myero inge ni ka in itye ki miti i kom anyaka mitine twero bedo me larem dok twero bedo ni gini an dong amito ni anong ngat mo ma gwok nyo an dong abibedo kwede pi kwona kulu. Ci dong ka itye ka tam ni myero ibed ki ngat moni pi kwoni kulu, ci bene loko dong gin ango ma in dong myero itim pien polle dong myero itam in myero ibed ibed imar ngat ni dok en bene myero owori matek. Enoni dong pire bedo tek tutwal doki enoni dong bene tero ni myero dok inong kare icit ci neno lunyodone me tito kit ma cwinyi tye kwede i kom anyaka dok en in me nyutone bot lunyodoni nyako-ni en aye dano ma dong cwinyi tye i kome ci pe obed akwo akwo pien ka obedo akwo akwo dok ka itimo ma gwok nyo nyako pe mito ci kit awaco ni nen ni in nongo inyono mac woko ineno dong gin ma twero timme en ma myero walok iye bene en aye ni latin anyaka ki lutino awobe ca okene girune ni aa myero gi dong pire tek tutwal dong myero wek dong ginyut margi wek gibed kacel ci pire tek mada ni myero wubed ki gwokke me acakine nge atir ni en nyako aye oye eno ni ka pe oye ci in koni ibitimo gin ma bene obicido nyimio ineno ka oye ci dong myero bene inen ni wagwokke wagwok ma wek nyo pe latin okati pe oree odok latin ci dong kom karene bene dong pwonye tye ni safer sex tye te lokke ni Ka wubedo kacel myero inen ni kiruk mupira nyo kondom mono weko bedo ngo pe doko ngo oree pe doko latin i ic ki dong pire tek mada ni ka wubedo kacel pe wuket jami ma gwok nyo cido wang woko calo mato kongo nyo mato jai iye pien mono jami ma cido wangi oweko pe dong ineno gin ango ma gwok nyo nongo miti maber ni myero obed ocit iye ma wangi twolo ineno mono lok ma an awaco ka kenyo ma dong myero agik kwede en me neno ni ka pe ogwokke ci onongo ni o oree odoko latin doko. Ka dong odoko latin ci mono dong pe latin pa nyako keken, latinni bene ma myero dong inen ni ikwoko. Ineno? Doki ka ka dok obedo ka mato kongo aya koni cido wangwu ci wutimo jami ma gwok nyo wun weng wek ange doko bene cawa mukene dok two ki dong Bedo mot kinwu pire tek tutwal ka pe wucako ki winye ci doko koko koko ma wucakke ni oo onongo wun lurem-mi kono wucako dege wucako lweny i kinwu doko bal bene gwok nyo iketo rel i kom lawoti icito i buc bene ci dong jami-ni ento myero in icit iye ma wangi twolo dok bene ma kong ipeny tam pa dano ma nongo ngeyi piny dok mi woro i kom nyako mi woro i kom lunyodone dok nyako myero omi woro i komi omi woro i kom lunyodone dong gin ma pire tek tutwal ni ka wuwoto maber ci dong anyimwu myero obed jami ma wun wutim kacel, jami ma wun wuyero ni myero wutim nyo obed jami ma wun weng mitiwu tye iye, ka ma wun wubedo iye, lutino nyo ma bibino i kinwu mono jami ma myero wun wuyer kacel doki ka lonyo bino mito jami ma wun weng wuti atiya ki cingwu. En aye pwony ma an amiyo eni, ci kong ami kare kong wek luwot ogam kong. Apwoyo twatwal icano lokke maber mere ma obedo ducu ki tum Wacci ber bedo ki lanyut maber. Eh, Deben, amito kong kong igud lok en ma daktar owaco gini ka dong in icito i lok me gwoko litino ducu marom i gang. An agen ni itye bene ki tam mo manok i kom jami ma daktar oloko iye ni. Over to you, Apwoyo. Kakare, an amito apwo wun ducu ma wutye nenowa ki wang tyen-ni kun gin ma cwinya tye ka yom bedo yom iye tutwal en ni tyene olo to dong watye ka dolo dog lok me pwony ma megwa ma obedo ka ringo cok pi dwe acel kulu ma lok obedo ka kati mabeco ki bot panelist ducu kacel acel ma gubedo ka lok kaka eni ma ka gwok in ni tyeni pud itye ka neno gwok pwonyi eni keken ci pire tek ni idok ci ke ingi kong part ma kicako iye me acel o kede wa i matirne ento kong pi kombeddi pi kombeddi eni ni ke ibed kedwa kadi idok lacen iyo ngeye ci dong gin ma amyero awac ma lubbe ki lok en man ma ladit Ceaser openya kwede ni en ma pud pe acito kunu atamo ni ka wan wawinyo kit ma nongo title ma megwa i nino matini tye ni ber bedo ki lanyut maber i gang ka ma nongo lutino tye ka dongo iye enoni kong me acel gin ma pol kare ringo i wi dano ene camo ni gin eno myero oa ki bot lunyodo ma tye i paco eni keken ko mono eni dong ngat mo keken ma dong yamo okuto wiye ma tye i paco ka ma lutino mukene luwotgi gitye ka dongo iye eni dong pire tek ni omyero en bene ocung iye ci ka adok i lapeny pa ladit Ceaser Ingeyo i Acholi, ka latin ocamo, latin onyo ngat mo keken dong ocamo kwon i oti, mono li eno ni kadi ka ce onongo kitye ka, in onongo imito neko ne dong ineko kwo, dong ocamo kwon ni, ocamo kado ni, ocamo kwon ni i oti, dong pe ineko. Dong ka i kit me apokapoka, kit ka ce onongo latin ma megi kur tek dong camo kwon i ot-ti, eni dong doko latin ma megi. Ci wan i i Acholi pol con onongo i kit ma luditowa ma yang gupwonyowa kwede, onongo lok me apokapoka. onongo pe obedo gin maber i dog gang ma omiyo waneno lutino mogo ma gwoko nyo inongo ma nongo waco dugu kwede paco onongo kiterogi calo lutino ma gang ma bedo dong ka ca okene bene gwoko nyo kit neno calo iwacci dokgi nyo gwok kakagi mo dong madii pe. Pole onongo pa nene nyuto ngom ci giwaco in de de ipur ka kenyo de ipite kwede neno ca okene bene ka pe gin mo inongo ni latinni eno ni nyome dong nyom ma mege woko nyo bene tum ki pa neyo ma mege ineno ci gini ego ni timme kodi lok me abol abol gili ego ni nongo peke tutwal kare ca pien onongo ludito ma megwa ni gubedo ka nyuto lok me mar ki ribbe labongo keto apokapoka. Ci, man ka ibidok i lok ma nongo lapeny ma tye ene ni, wan calo kaka, calo Acholi, omyero kong dong kubedi i eni-ni, wangeyo ni lok me DNA kobedo ma dong obino-ni tye ka kelo lok me apokapoka marac tutwal ma jo okene bedo iwaci naka ya onongo pe gingeyo lok a DNA ni tye pud gupwane apwana. Ingeyo dano ka eni ocol maro pote i jami pe angeyo pingo onongo aromo waco ni acholi keken ento giri kobedo romo kin Uganda o Africa olu inongo ni dano tye ka pote ee ngat man nong ee DNA kiringo kicito kwede mono eni ducu weng yenyo lok me apokapoka pienne man eni ni ka in dong inongo kobedo dong ni latin ma in ibedo ka gwokone kobedo tye dong mwaka aparabic, latinni eni onongo migi kur. In dong ibitimo gin ango ento kun onongo imaro latinni enoni? In itamo ni bed kong calo in-ni kikome-ni obibedo yot boti me cako kelo apokapoka dong i kom latinni eni? Ci jo mukene ineno omiyo gitye ka pye ki i wi ot, gitye ka poto i pii, ko gitye ka timme nining-ngi? Pi tyen lok adi ni wigi cito ci balle-o? Pien ginongo ni gin ma onongo tye ka timme-ni karene ca onongo pe ada. Bedo calo iwacci onongo gitye i lek. Ci angeyo mere tye co mukene ki jo mukene tye ma nongo ca okene gitye ka weyo responsibility pien ingeyo bene nywal gi elego ni woto ki responsibility ci jo okene bene dong tye ka biko abika ni gwok ka i kin lutina ni ka anongo mo pe ci dong gwok dong gwok dong adong ki ki culo school fees pa jo aryo keken ma be luminge i kingi wutimwa kica wutimwa kica lukwiya pinye mukene be koni inongo ni nongo gitye ka wacci aa Rubanga ko okonya anong mo bene peke mega dok i kine ineno wek wek olo to no cul ka romo loo ki i kom dano angwen-ni nyo gwok i kom dano abic-ci ci gwok odok iye adek mo ma nongo en dong lutino ma mege ci atamo ni eni mono nongo tam ma nongo pe tye kakare dong bedo ki lanyut maber i gang obedo gino mo ma eno-ni in itimo nino ducu, pe dok iweko bene dong nino acel. En omiyo pire tek ka ce wun lunyodi ma wutye ma lok mo tye ma wutye ka mito telle ki i kinwu, wuloko ki i tyelo ka ma nongo lutino peke iye. Wuloko ki i tyelo ka ma nongo dano pe winyo lok enoni ki iye. Mono en ebedo ki lanyut maber. Tye lutino mukene mudongo, kigo calo an eni adongo ma bene pe angeyo ni lunyodi onongo gidaa. Ento acako winyo dong ki i wang dito jo-ni kare bene onongo kare ca okene gingwinyo, ngat man bene nyono wi tyen lawote, ineno. Ci pire tek ni jami ducu ma wabitimo, watimo me bedo lanyut. wek nongo lutino ka gin gidongo, gidongo bene ma cwinygi yom. Nen latin ka dongo ka ka ma nongo nongo adegadega tye, ka ma nongo dongo ma nongo gin moni tye madiye, kit latinne bene bedo tek. Kit latinne bene pe obiniang. Ya utim wa kica e lok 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 nen calo nen calo eh, network lok pa di bene no tye awor maber twatwal. Ci Okay. network aye eh yo odugu tye un. Yeah. O o otima kica man Uganda. Tye maber. Gin mo keken time. Ayelo pe Ci ayelo pe. atye ka waco ni um, latin ka dongo ka ma nongo jami diyo en tutwal. Latin-ni eno ka in ineno bene wi ditone obibedo latin ma pe bwunyo nyo obibedo ladit ma ka tye i kin dano pe bwunyo. Ca ducu nongo wange eno ki waci sad face. Ca ducu nongo tye ka neno nongo okumo akuma nongo ineno ca weng calo iwacci okeco nyo gwok gin mo tye ka diyone marac tutwal. Mono en nongo can mucito ci moto amota i kom latin. Ma nongo laen i cawa okene nongo oa ki i kit me apokapoka ma nongo in iketo i kom litino ma tye i dog paco. Dong man eni nongo gwok pien ni aa en dok wona nyo pat nyo won gene nyo minne gwok oto ee dong ee gwok dong kikwanyo dong gwok ki en kodi ma nongo ee kikwanyo gwoko nyo dong kimiyo i cing omin wonne ni aa in dong igwok latin lameru enu. Ci ka gwok pe obedo maber, inongo latin eni ka odongo, dongo ma nongo kite pat. Kono bene tye lutino mukene ma gitye ki remo maber, ma remogi li enoni nongo ginywalogi ma nongo giryek, ma en omiyo Acholi obolo ki carolok ni latin pa lacan, latin kic winyo pwony ki i bad dero. Ka owinyo bene pwony ki i bad dero dok bene mogo bedo ryek loyo en moni ma kiwiro kome awira-ni. Mono en aye gire kite timme kwede. Dong in ka itye i paco, pire tek ni latin mo keken ma dong tye ma kikelo tye i gang, latinni enoni obed rom aroma. Ka ibiwilo gin moni ki ngat moni, wil it gin ducu. Ka gwok tino nyo ikelo pa ocen, kel diki pa odong. Ee, ka gwok cene-nu pe ma dok inongo pa odong keken, wole bene kikel. Ki dong bene en moni ca-ni kikel wek twak atwaka ka gin ginen giwaci o ceng ca in pud kiwili em an an be dok kiwilo mega yo nge mo kidi ka pe ikelo wa lawang acel niang ma lacen nongo in ilwoko cingi calo Pilato ma ya owaci ni en gire ne neno ni laco ni balle pe nongo waco Yecu ci gire ka wun wutamo ni dong wucito wugur i kom yatariya ci mono megwu Nongo ilwoko cingo, lutino lutino neno jami nicakke i wang tino ma dong rac do lutino mwaka aryo adek tek in iketo aun mo i kom lutino me mwaka aryo adek ki kenyo kit acel i wiye lutino mako jami an tye ludito mukene ma aneno gi tinni ento apor ki kit ayang onongo gin gikwo kwede ci nongo eno pe gukwo kwo maber tutwal, pe gukwo kwo ma nyuto lanyut maber i wang lutino ma omiyo calo wan gile eni nongo waneno ento gire wangeyo ni onongo kwone onongo tye marac en i kom wang tino ma onongo waneno kwede ni. Ci atamo ni bedo lanyut maber eni pe dong wawaco kom lunyodo kikome, pe dok omyero in ka ibed kom anywali e ma wutye i dog paco keken, again, wun lunyodo ma wutye i dog paco eni keken. In ka dong in gwoko nyo latin ma okwongo, latin kayo ma gwoke tye i paco kenyo ma dong yamo okuto wii ka obedo eni-ni, ka luwedwu tye ka dongo, in bene bed calo lanyut maber, pien in dong olo ingeyo piny, dong olo kipwonyo in. Ki dong bene amyero awac peko acel ma tye madit loyo, ene ni, kombeddi eni-ni lunyodo mukene gitye ka koko matek, Aa, lutino eni do, lutino eni pe gitye ka kwo maber, lutino eni kite rac, latin eni dok kite rac, in dok kong ikwany kit tek tek kit anga? Nongo lapenyo, ee, nongo cawa kene nongo giwaco lok mogo ma pe beco. Ento ka ingiyo momot, ma ka onongo ni yang kotte tye, ma angeyo ni eni kotte dong pe yot tutwal botwa i lobo kakany, mogo dong timme wa i nyim Lubanga. Ene, ka kingiyo momot, pol balle ego-ni ducu mumiyo latin moni tye ka kwo kit ma en tye ka kwo kwede-ni, nongo balle dugu weng i wi in lanyodi eno-ni. Pien nongo in pe itiyo matek pire, Pien eno in pe ibedo ka keto cwinyi me neno ni icung ki latinni en ni cakke wa i wang tin. Dong rac i kom kare-ni en na dong lokke smartphone ko laptop gitye li en TV gitye mano dong kidugu ki ka tic dong kiolo ni latin dong bino dong kimiyo remote i cinge latin dong bino mogo kon kimiyo tablet latin kon dong bino ko kimiyo ngo ci nongo ni latin dongo ci doko gin mo mapat ma nongo in bene pe ibiko ni onongo myero latin ma in inywalo anywala nongo myero obed ka meno. Ma cawa mukene dok icako wurone ka latinni enoni dok ada migi. Mumiyo kit ka ineno jo okene kubbe dong gitye ka pwane gitye ka bange eni mere mono timme miyo Ka ce onongo dok pe dok ki akalakala mo tye madit tutwal i kom min ot ma megi onyo gwok ki lok mogo ki jami mogo ma in itye ki mok i kome ma in ineno ni tye kakare, kony me cito i DNA bene peke. Neno? Pien ca keken kit latin romo bedo gire pat, eh, gwok onyo kwanyo pa landlord nyo gwok kwanyo pa jirani. Ento tyen lokke tye, in icako dong wai, aa, latini ini kwo calo landlord, kwo calo jirani. In ko ikwanyo kare bedo ki, ki latini, Latin weng tye ka bedo i ot a landlord, bedo i ot a jirani weyo. En tye ka neno kodi behavior eni. So in koni dong icako wai aa latin eni mega ku nen calo dong icako keto akalakala i kom dako. Ento nongo ka ma latin tye ka nongo pwony, doctrine ma tye ka bino i wi latin tye ka a ki bot jirani, tye ka a ki bot landlord, tye ka a ki bot ngat moni mapat. Ci in kubedi dong icako kelo akalakala. Ci atamo ni Gwoko latin tye gin acel ma kono latin kec, kono latin ma gia kwede ki kwene kono gwoko nyo myero in igwok calo kom latin ma megi kikome. Pe ngene en aye en ma in igwoko-ni en aye gwok nino mo dok bin ci kony in ma konyo in bene doki ma loyo kom lutino ma megi kikome. Aneno. Madwong ma tye lutino ma kigwokogi agwoka i paco, ma i kom cung matek eno ma gin gitye ka cungi omiyo kubedi en ma an aloko-ni, inongo ni nongo gang bene dong ka pe gin mo labongo gin dong bene nongo dong gang ku neno kom lutino kikome ma gang ca kene dong inongo gi lumero mo ma bene gubi nongo gitye i centa neno ci atamo ni dano omyero gupwony lok acel me gwoko keto cwiny me gwoko lutino, gwok latini, gwok latin lameru, gwok latin omeru, gwok latin mo keken kono deko ni obino kede abina i kor kono gwoko nyo oa ki kwene tek dong camo kwon ma megi tek dong camo kado gang ma boti enoni dong latin ma megi pe dok tye gin mo mapat ma in iromo cako timone. Me keto apokapoka i kine enoni an abigiko kong ka kenyo manok ka ca mo doki abikubone. Aneno netwokke bene tye ka yelle ci ko wek agik kong manonok ka kenyo ka dong akubo ca mo. Wapwoyo twatwal, wapwoyo twatwal. Icano lok mabeco, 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 mabeco twatwal. Eh, ci kit wan watye wan adek kombeddi amiti ingeyo rego tye iye aryo. Me acel eni kong irego kong ma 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 lakite moni kenyo kite wawaco cabit mukato-ni. Ci amiti ka inenwa ineno comments mogo ma tye ka bino di ben iromo kwanone ca mo ka atyeko lok. Ci kong dok wun aryo-ni dok kong wunwoyo wunwoyo kong dok kite nongo wuwinyo pa lawoti kwede. Kadi ma in iwinyo pa Dr. Caesar Cae, Dr. Caesar Cae bene ogine owinyo megi. Ci koni wubi commenting i kom gini. Caesar ka an atyeko ma mega ci kong dok i commenting en i lok ma Dibene oloko ocano kore ki kore eni. Ci jo ma wutye ka winyowa Watye dong i agikki me lok ma wawaco ni ber bedo ki lanyut maber i gang ka ma latin kwo iye. Ada, latin kadi ka pe ipwony, kadi ka pe iketo piny, en gang ma en dong tye ka kwo iye-ni winyo dong en ngo, neno ngo ma in itye ka timo-ni pwonye kwede. Kaka mo dong ma nongo myero ocit opwony gin egi-ni pe, pien i gang kwan kuca dong nongo tye pwony mere eni subjects mapatpat keken. Ngat mo dong ma tye ki. Ki cawa mo in ipwonyo latin neno jami mabeco ki neno jami maraco peke. Dok nen Doktor Caesar Chai oloko lok me bajet, lok me neno byeko lim. Ada, wun wungeyo maber ni i kin gang-ngi dano kok ni, 'O, cente pe, cente pe, o, cukul fic peke, kono ngo pe. Ento ineno wego dwogo gang ma nongo cate giwer, ci icako penye wa ci cente eni me mato kongo nino ducu-ni nongo inongo ki kwene? Ci pire tek twatwal ka jami mogo tye ma in inongo manonok igwoko me konyo kor latin moni ma nongo tye-ni. Litino i kom kare i kare ma wan wadongo ca-ni pe bene nongo wamito jami mo mapol kadi ka iwilo cati acel keken bot litino ducu ma tye i gang kenyo pe ma apokapoka pe kadi iwilo cati acel kadi iwilo bongo pa latin anyaka acel keken i kricmac Eni dong pe dong bene paro weko i kare ma me dwe mukene ducu woto ludok nyo peke teke iwilo gin moni ma nongo nyuto atir ni a babana nyo mamana nyo kaka en kite bene owaco ni jo en famili ma an akwo iye ni gigwoka maber kadi ka in kikomi pe iwilo ka okeyo mo nero mo obino kenyo nyo wayi mo obino waco a latin eni okwo bongo ire Meno eni kite yam Acholi kwo kwede. So pire tek tutwal me neno the environment ka ma latin latin kwo iye wek odong maber. Ki lok eni cente pe ni atamo myero wan wanenu kong maber. Cente bedo pe ento nongo arega bedo tye ni lokke kong myero wanenu maber. Eni pe watye ka cayo dano acaya ni pe myero gumat kongo nyo myero pe gutim gin mo but myero wun wunen ni kadi ka in imato kongo pe dok ikato mato ma dong okato kakare ma bajette nongo pe ka dong koni gipenyo kadi kalamme ken nongo ogero so wanenu eni maber ki Dr. Caesar Chai bene omedo lok me miti i kin awobe ki anyira jami egini ducu timme Ento kite wan odongo kwede ni waneno man dong pwonyo litino ma tye i kom kare ma winyone romo winyone wek oket i tic. Ka in ka wun aryo moni wun wumite ma wungeyo atir ni anyimwu tye kacel, wugwokke iworo latin anyaka moni ni wek kong okwan, otyek kong kwan ka ma nongo kerone gik iye. Ka dong wuneno kit me kit me kit me bedo i ot kacel. But en ma i gang kwan timme ma ka gin moni oroce latin anyaka nongo i coko ni lok eni tek mada. Ma en mere kite ma waco ni eh, dong gitye i pwonyo dano me kom kare ni jami mogo tye mutimme i kare ma angec but me pwonyo dong jo ma i kom kare ni ka in imaro anyaka moni ada, in imaro awobi moni ada, wuromo winye i kinwu ni wan ba watim kuman watim kuman kong ngat moni okwan kong wanen wanong kit diro mo anyaka kong onong kit diro mo ma romo konyo korwa ka watye kacel. Eh, awobi bene myero kong okwan onyike lakite mo ma romo nongo diro mo me konyo konyo gang weko bedo i gang eh, romo romo bedo maber man mere tar pa luo eh, watye mere ka koko botwu ni ber bedo ki lanyut maber bot latin i gang bino en kit enoni iromo pwonyo latin-ni iromo bedo mere ki laremi moni ni ento pe dok oo dong bedo calo wumito taking responsibility mo madit bwoyo komwu woko oweko ada wan dong me agikki me topic en ma wan watye ka wacone olarone kombeddi ni tar pa luo but walegowu tutwal ni wutim ber wunen kit ma nongo latin dongo kwede kit ma gin owaco ni latin mo keken ma dongo gangi dong latinni amito wacone botwu ni gine ka yam dano calo Obama gini mine ocito bolo ni wone dong odoko odoko i Kenya kuca ngat mo dong ma romo gwokone pe gijulo gijulo paka Obama odoko wa president me America. So man an akubo mere kor lok ma Diben owaco ni latin ma in igwoko dong i gang dong latinni. Lok mere nongo tye ma wire i kin dano kono ngo kono ngo gini eni but latin ma dong dongo gangi nongo dongo gangi ka ngat mo pe claiming nongo dong megi myero igwoko dong maber kadi latin pa ngat mo ma dong nongo kwone peke ka latin kic Ka itye ki kero moni-ni, culi gin moni-ni. Jo mogo tye ma romo pwonyo pwony me yubo motoka, jo mogo tye ma romo pwonyo pwony kadi me, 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 me yubo gin mo manonok ma romo konyo kwone. Lok ada ber, litino en aye anyim pa, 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 pa kaka. So an apwoyo tutwal. Daktar, kong dok idok i lok pa Dibeni kong kite iwinyo kwede. Apwoyo. Ya, apwoyo tutwal nying twon. Atamo Dibeni oloko lok ma pire tek tutwal dok awinyo ki ur mada lok ma en owaco ni latin ka dong ocamo kado i oti latinni dong eno. Mono gin ma pire tek tutwal. Iye dok latin ka ocamo i odi mono dong latinni in dong igwok calo latinni. Pe dok iketo apokapoka i kome. Mono pwony ma pire tek tutwal. An wan wadongo kun wacito wabedo wabedo wadongo ki luwotwa. Ma ca ma ka cam tye Pe dok kipoko ni a wun dok kong wudire cen lutino ni eni ka ocam. Kiketo cam wucamo dong kacel. Mono aye gwok maber en wek lutino gubed kacel gudong maber. Poko lutino poko lutino ni a man pe mega man mega ni mono pe ber tutwal. Lutino myero kigwokgi marom. Yeah, ki dong i lok ma wan wabiloko i cabit ma okato-ni, wan waketo lok niya, lok me niye pire tek tutwal. Dong myero kimedde ni latin myero opwony obed ngat macalo ngo en neno calo lanen. Pien i gang kadi en neno gang nyo dano ma gang kadi bed gitye ento pe tye ngat ma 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 balle pe. Gin ma ka iwea inen gin marac i kom ngat acel acel nongo itwero nenone. Ento ka waneno lok kom Lubanga en aye ka ma waromo nongo ngat ma nongo balle pe ma lanyutte ber. En en aye pwony pa Lukricitayo i kom Yecu Kricito tye ni en obedo dano ma onongo balle pe ento onongo obedo dano ma onyuto mar pa Lacwec nyo mar maro dano mukene. Enoni ber latin myero opwony. Doki latin myero opwony diro, diro ma kipwonyo i cukul. An aporo lokke niya, obedo dong calo dege ma tuk, dege ka tuk ki injin aryo, ka injin acel pe tiyo, ci in pe iromo wa ya dege-ni ociti, myero dege weng otuki, injin weng otuk obed atic. Ci dong pwonye me dini-ni ki dong pwonye me diro me cing-ngi weng woto kacel wek en dong obedo calo dege ma nongo tye ki injin aryo wek otuk dong omedde kwede. En aye dok dini obedo bene calo ngo? Bedo ma ki ngo? Obedo ma wangi twolo. Dini weko wangi bedo twolo. Kit anene an awaco ni ngo? Ka wangi twolo weko in bene ibedo ki mar i kom lawoti ma wangi twolo pe dok ibedo ki mar i kom lawoti ma koni timo ni imito itim aranyi i kom lawoti. Pien ka itimo kumeno itimo tim aranyi i kom lawoti ci koni in bene inyono mac woko. Ci ber ka in bene icito i bedo ki lawoti ma kun nongo wangi twolo inongo ni mono gin ma nongo en oye iye dok bene mito wek yub ma gwok nyo tye i anyim bibedo pien ni in imaro anyaka dok nyako bene tye ki woro i komi mono aye gin ma pire tek tutwal. Apwoyo lok pa Ben, apwoyo lok pa omego Caesar ki dong apwoyo tam ma tye ka kati ki bot dano ma tye ka winyowa kany tye ka kati mabeco mada ma ka amiyo kare wek kikwan ka weko kumeno. Yeah, kong kong watimo neno ngo ma nongo dano tye ka wacone kany. Eh, atyeko kop waco kany ni bedi bed ni romo kwanone. Yeah, an atye ka nenone. I can read it. Yeah, in ikwano kong. Yeah. Yeah. Wac ni atyeko kop wac ni what a wisdom. Thank you ladit. Eh, mukene dok tye en. Yeah, man dok a bot Ocan Hitler. Wai wapwoyo rii ki gwok paco i yo ma beco me pwony. Iyo. Ki dok mukene dok tye bino en. Iyo. Okay, man Ocan Genesis. Wai pwony matek i kom lukaka wa pi pwony mabeco. ki lanyut matir. Yeah, thank you very much. Yeah. Ce lok tye abino enu. Yeah, ki dong aneno Susan bene waye man kom lok kikome dok lok ma pire tek tutwal. Luditowa yang wacci apor abor oneko apwoyo. Wan dil col wamaro poro jami ma bene pe waniang iye. Pwoc madit bot wun weng pi pwony ma pire tek. Man man ko agam kong manonok keken ni Susan dok okelo lok me aporo bot man twero bedo ni pien kombeddi lok me DNA ni dok okati ko dok matek mada ma dong dano wek tiko bedo ki ni kong myero gipim ka wek inge ni in aye won latin. An latin ma in ipito en aye latinni. En en aye gin ma pire tek. Pe dok lok moni ni a DNA aye dok waco ni en latinni. Yeah, ada amito amito medo kor lok eni. Di bed ikelo lok mo ma pire tek mada. Apwora bot omyero apwoye ada dong eni. Wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal. Lok en niya, ca ducu dong wabedo apworo en jami ma muno gine ni ni ngat en kono obed ni ni apokapoka muno ocako i komwa wa yam con. Ento pud wan wamedde dok niya apokapoka dok obed dong wa i kom remo ma tye i komwa ni ci dong wan ducu wan ducu ocol dong myero wapoke mere ni dano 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 oto mapol tutwal. Latin mo keken ma dong tye boti myero igwoki. Meno pwoc boti Dibin pi jami ma in ituco ka maleng kany. Ni latin ma dong ocamo gangi dong meno latinni. Pe dong pe dong pe dong pe dong iromo timo gin mo marac i kome. Yeah, the next one obino en daktar. Eh, pe tye awinye. Okay, man a ki bot luumo dua ma waco ni apwoyo wun ducu. Atye ki gen ni i kom lok kom lutino tek tutwal, ento atye bene ki gen ni alokaloka bibedo tye ka rwodi kiloko i paco Acholi. Yeah. Ba lok me rwodi dong rwodi dong pe oromo gamone ento um, um, yeah. Yeah, man dong gine ocan Genesis dok ni raising a child was a communal responsibility. We should still reinstate that back into our society. Yeah, ocan in waco gin maber mada pien yang um, i, i, i practice in pe tye i kin Acholi keken dok tye pol culture me Africa ma ka in ipenyo ludito ka wan otye maber ci bene kimedo ni lutino weng tye maber pien lutino is a responsibility of the whole society neno en lok ni tye atir ni myero gwoko lutino bedo communal responsibility yeah. Yeah, the next one in. Yeah, man bene dok lumu dwa ni itamna ka lanyodo pe dong twero gwoko latin gi kit me choosing kongo but not school fees wek anyim gi obed ma atir larwodi ma nyen ni cik myero omak lutino ki lunyodo lamal tutwal. Akwano dong pac apac dong mere. Yes. Yeah. Opwoyo tutwal. Ka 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 message mukene obiro ci waromo waromo kwano ne. Eh, lok ada wapwoyo tutwal un jo ma wuti i nenwa. Wakube gi lok eni pe obed mere lok ma nongo wa- wa- wagwenyo i kinwa eh, ka kanye ken ko. Obed lok ma nongo wan watiyo kwede i gang kuca. Kadi ka ma wun wubedo iye, either ka mato kongo i workshop nyo i meeting mo keken ma wun wubedo ki iye, wubed ka nyamo lok eni. Pe obed dong odong ni wawinyo i tara pa luo keken ko. Wek obed gin ma in itero gang boti. I neno latin ma tye i dongo ada i gang ber nongo pe ngeyo kono wun wudaa nining, kono wutime nining, kono wun ket mon ma wun wuket eni latin mo pe ngeyo woko kulu. En in dong ladit me keto cwinyi dok i kom latin-ni eni kite dibed waco ni mogo dong tye ma lacwec aye nen calo bingolo koppe ento i kit me dano adana wanen ni latin odongo i kit ma wan watwero kwede. Apud apworo kite wan odongo kwede gang kuca eni. Gino mo ma dok ni latin mito dok mapat dok mukato laco dong pe. Latin mito mere en basic thing. Latin ka ocamo cam gino moni tye olwoko tyene ocito i gang kwan odwogo odwogo cen gang gino mo ma dok latin maro ma tye complicated tutwal nongo pe. Teke mere neno mere niya gimaro en i gang eno-ni kadi tic mogo manonok ma nongo ma nongo litino timo-ni litino romo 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 konyo kor lunyodo. Wan i kare cen eni ma pud pe icito i gang kwan nongo kono idoyo te te pamba mo tyen aryo adek kenyo ci icito icito kwede i gang kwan eni ka ka dong gidiyo in adiya ni cit icidoo te pamba moni eni kadi wa miti mo me gine me me cito ka doyone bene pe mogo kweni nongo latin cito tongo ci tongo mere tyene kunu nono. So atmosphere me gang en aye weko latin kadi ka gin moni tye ma matek kit ma mego Rosa waco kwede ni ka litino mogo tye ma tingo kweri wa gibame wang otongo gin mo obako layata ka cito i gang kwan nyo i ceng abicel ceng cabit gini lwoko tyen bene cito i lega kite nongo mitte kwede litino dongo ki responsibility ma gin gineno en dong wan pe waromo nwoyone twatwal but Man eni agiki me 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 topic ma megwa ni ber bedo ki lanyut maber i gang ka ma latin kwo iye. In dong inen kita in iromo kubo lok eno ni i ka ma in ibedo iye wek litino odong. An agiko mere lok ki lok ma Deben owaco tin ma otweyo lok eni maber tutwal. Apore botwa dok twatwal en ni muno owaco ni latin eni megi ku kunu nga gini watye mere jami tye me atima mapol ata en latin eni ma tin iwaci megi ku ni gwok en aye gwok lapur matek koni gwok en aye dok wiye koni mwoc doki en aye bikonyo watye ki lapor mapol ata. Ni litino mogo tye ma lacwec minigi diro i kit yo mo keken. So ka in ineno ni latin ma kinywalo ka moni ni kadi ka kadi ka kadi ka mine lakwo kadi ka wone lakwo en onongo latin mo Rubanga aye omiyo i lobo kenyo. Eno ni pe pe giwaco o latin latin pa ngati kono latin pa ngati myero okwo i gang kite nongo en twero kwede. Kero pa latin acel acel tye diro moni tye ma nongo en romo konyo kwede i gang kenyo. Ci amito miyo kare bot Deben me loko lokke me agikine ki Dr. Caesar Acai bene doki olok lokke me agiki but an amito legowu ni wawiny wanenu wawinyu kong waraga pa latin i caa ma i nino ca wan onyuto-ni. Wawinyo waraga eni lit mada but eni konyowa me tweyo lok eni ma wan watye i larone kombeddi-ni. Eh, Deben, ka in itwero tweyone wek wabinyuto vidio me latin moni ma obedo ka loko lok malit tutwal ngo ma en neno tye i gang kwan i gang-ngi. Well, atamo ni Lok ki latinni oloko lok madwong tutwal ma an lokke ocito ci ogudo cwinya matek. Me acel kong muyomo cwinya loyo en ni latin i mwaka li enoni tye ki kero wek dong ka atye ki leb me kero tye ki kero me kwano leb acholi wa i rwom eno-ni. Mono eni gin acel ma otugo iyomo cwinya o i rwom ma lamal pien ka in ineno i kin nino-ni tye jo okene ma gitye wa i univaciti jo okene dong otyeko jo okene dong tye mon ot madongo ki dong wegi ot madongo adada ento wa kwan leb Acholi pe gitwero. Mono en omiyo gin ma latin ca ocito ci yom iye iya tutwal. Aa, ka dong in ineno nyig lok mogo ma en obedo ka wacogi i kine ka kenyo, aa, obedo lok mabeco ma angeyo ni cabit mukati wan watuko dwon enoni ma lwak owinyo kakany. Pe pe angeyo ka gwoko nyo i kine ma an aa manonok ma network oyela ni gwoko ki tuku kakany bene tye-ni be pe angeyo ka gwok tye-ni wabituku ci ka neke romo gama ka kenyo wek ange wek pe dok acak waco nyig lok ma tye i kom gin ma latin owaco. Ka ityeko ka ityeko ka Dr. Caesar ca otyeko wabituku en me agikine wabituku. Okay. Okay. Ci dong ka aromo waco jami ma an awinyo ki i kom lok latin-ni ka dong kituko lacen. Yes. Yes. Okay. Okay. Ci gin ma an akwanyo muyomo cwinya, pien wungeyo ba lutua, gang ma en ineno nongo dano wor iye, dano luworo, nongo kipwony i kit me dini nongo bene tye. Ma pwonye enoni ka dong kita ki nino watye ka neno pol foundation-ne dong pe ber tutwal pien man wa a ki i pwony ma yang con ma onongo wange ni ladit dini moni ka tye i te rwot kweri moni nyo gwoki i dog kabedo moni murumo dano-ni ka inen ladit dini tye pol kare ca mukene kwanyo kare kadi pe i kanica bino gang moni kacel acel ma ka ce inen latin ma nongo ca gwok ca okene kitene moni tye bene papat. Ladit dini gware ci bino cibo lunyodo pa lutin pa latinni enoni piny ka gicimo wanggi onyo bene kipwonyo gin ducu kacel. Ma enoni onongo omiyo lunyodo tute matek tutwal ni gin na kama eni pe otimme. Lapwony dini pe omyero oa obin ka loko lok kom latinni wa gangi. Co in itute matek tutwal me pwonyo latin ma megi wa labongo lapwony dini me a bino. Ber nono gin maber ni en a bino ka ka ma dong jami ocito ci moko iye. Dong gin atye ka wacone ni en latin oloko pi lok kom i kit cwiny pa dano kita ki nino dong dano lok me lega be dong ka in ineno jo okene dong en kita en owaco ni gilego dong i wi lyel keken ma nyuto wek ka dong gin gubed lukricitayo maber tutwal ma nyuto myero dano dong obed ka to pien en ka ma gin ginongo iye lok pa Lubanga ma nyuto dong myero dano obed ka to ka wek gin gucit gubed ka nongo lok pa Lubanga ci atamo ni lokke mukene dong winye nongo dong ocote acota ento ki keto lok pa latinni ento kom lok ada dong eno pwony ma yang kit macon ma in ipwonyo ma nongo woro tye in idongo calo latin ma nongo gwok lakricitayo nyo a ki i gang pa lukricitayo kobeddi dong odoko pe kongo dong en aye oito ocito malo en kit anene ladit Cecar ca owaco ni bajet me kongo romo bedo nino ducu ento nongo ka ce oo amaro pien wiya tye ka po ki lok ka ngat acel owaco ladit public owacci ka ce dong kit ki penyo kalam keken ma mwa nongo dong ituko iloko wa dwoni dong idoko ger ci cene kalam nongo peke ento cene kongo tye cene buk peke cene kongo tye so gin eni dong ka ma nongo ka lunyodo-ni kong yang con onongo kong giketo cwinygi giwinyo lok pa latinni ci gilworo nakanaka onongo romo bedo ber pien lokke enoni tito dwon lutino madwong ocung calo calo wek wacci calo spokesperson pa lutino ma gitye kombeddi enini lok kom lara ngom ka inen i kit ma latin lara ngom ma nongo kidi cok lak kwede acel ka ma eni dano to iye ci atamo ni ma pe koni ayako lok ma latinni koni obiloko liweng an gin ma atye ka wacone ene ni lok pa latinni eni kong kiket kong calo gin ma pire tek kong lunyodo owiny ka twero guketo i cimgi ka gubino mubi downloading o downloading obed i cime obed ka tukone naka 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 ko owiny ko onen ka kwer ma en balle bene tye iye pien ca okene ingo in iromo tamo ni nongo itye ka timo gin maber tutwal ento nongo pe iniang pien peya kiwacci ci mogo en koni i kin nyig lok pa latinni gwok bene iniang moni. ka ma nongo in pe itye ka timo maber. Ci dano kadi wa i mwaka pyeradi pud pwonye. An atamo ni lakor lokki eh, mwaka pwonye tye kita jo okene waco ni aa jo okene dong pe pwonye. Waneno jo ma gupwonye madwong tutwal wa i mwaka me wi tiyo. Ineno? Ma nongo inongo ngat moni dong tye ka cito ryemo bene mogo 70, ento nongo oloko kite moni ma odoko maber. Yeah, Kit wabe wa ngat mo ma nongo inongo ni nongo tye lajok nyo latal mubedo ka neko dano nyo gwok obedo ki lok me tyet matek, pud lokke doko mogo moro koli nyo doko Lakricitayo maber. yeah, wek Ci wawiny kong atamo ni, eyo, wek wawinyo. wawiny wek wawiny kong Oh, dwan eh, oh, eh, eh, daktar mm. kwa kwan gini pa DSO en owaco gin moni maber kany en. Okay. Eh, pe winyo Ah, daktar aromo kwane. eh, in ikwan. Eh, kwan Okay. Daktar, daktar dong dwan ti winye. eh, pe winyo in Yeah, ikwan. kwan, kwan. Okay. Yeah. Okay. Ah, pol be DSO tye ka waco ni ah, magi pwony mabeco. Ah, lutino ah, pwonye ka ce gibedo kacel ki lunyodo. Ah, kunyo ni pol lunyodo cwalo lutino matino ah, i boarding weko pwony me paco remo gin ma, ma pud gin tino. Kadi gi, ah, kadi gitye paco eh, kadi, ah, ya, kadi gitye paco wan lunyodo ma co ah, myero wawek bedo peke paco pol kare ki kityeno otyeno ah, atamo ni wiye mono okwange ka moni Yeah. Bedo peke paco ki otyeno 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 ma lutino peya gubuto. mm, Yeah. So eh, wapwoyo tutwal DSO wapwoyo matek wapwoyo tutwal. Eh, mito mm. kong Okay, ata at, at, en no wa no wa dolo doge ko. Watoro odong, yeah. En otumo. Ono otumo odong. Pien doge ka mono cito ci remo ka kanyo. Yeah. Ci kong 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 ma dong pud pe wagine wa wawinyo kong dong video pa awobi ni dok. Kakare, kakare. Ber amoto, an kilwongo ni an Ogawa Daniel, atye lamego me Isopan Jengo Railsong Group, Paro Bong. Acung kany pi miniwu lapeny pa latin agaga. Lunyodowa owacca ni an latin agago kany ci bene aye pien kombeddi abedo i agago atye ka kwan i agago kany cuk bene akwero i agago ki ka koma lit bene acito ka nongo kony me yot kom ki i odi yen ma tye i agago kany ci to apenyo wiya ni kwo ma an aneno dok Kwo ma an aneno dok te kare ma an atye ka kato ki iye-ni bene lutino luwota ma gin tye i Pader, Kitgum, Gulu Citi ki dictrict mukene-ni bene gitye ka nongo dok gitye ka wok ki iye calo an. Kit kwo ango ma pol lunyodowa pe gimaro lok me ribbe ki dano i lok me lega-ni? Kikuro lega i nino yik keken. Ka ma gin acuta ki aywa twero ngole iye myero dano gutuk to wa wek ilegi kit kwo ango ma pol lunyodowa pe gimaro lok me pwonye-ni mato kongo aye gin atimo nino ducu-ni pii tye tong acel acel cente alip abic abic centene peke. Ento kongo cente alip adek nino ki nino centene tye dok bene pe tum iye gire. Kit kwo ango ma ngo ma gilaro dit loyo ngo ma laro pe iye-ni? Kit kwo ango ma nyek ma adega kuman-ni? An aye atingo alinga kede wora. Kit kwo ango ma lunyodowa gituko lweny i kingi wegiwa goyo megiwa ki olek? panga, laduk, latong, ki mino two ma pe cang akaka i kingi. Man dong yat odwogo dek ba? Kit kwo ango ma jo gangwa pe bedo ki jiran maber-ni? Jiran kulu ba? Kit kwo ango ma lutino ma pud doggi kicak calo an-ni dong gikwero kwan woko pien gudwogo lumal nyo guyac woko kit kwo ango ma lupwonye mogo gikeng tic labongo tyen lok ma pire tek-ki. Lutino kwan luwote wato lacung. Kit kwo ango ma lunyodowa mogo gibitogi woko ki cente, dyangi ma dudgi awinga, yako awobe ki co nywaro lutino anyira ka cwinygi labongo paro pi adwogine marac-ci. Kit kwo ango? Ber amoto, an kilwongo ni an Ogawa Daniel, atye lamego me High School Peno Jang Wilson Group. Eh, daktar, kong dong ityeki wa lok eni kong wek watwe doge. Itye itye mute, itye muted. Apwoyo tutwal Aziza. Um, apwoyo lok ma Deben oloko matek pien Deben bene oloko lok kor ki kor kit ma latin-ni uh, oloko-ni. Dong i lok ma wan obedo ka lokone, um, waketo ni um, i gin ma en owaco en gin ango ma latin neno pire tek tutwal. En oweko waneno ni um, oketo wiye atir ni woro Lacwec pire tek. Mm. Dong pe myero ogik you ni kilego dong i lyel keken. Ki dok oketo pi family pire tek tutwal. Dong kuku kuku i family kono pe jami ma nen maber. Ki doki neno nyek minne dege mono jami ma pe ber dong pwony ma bene omiyo ni latin ma dong tye ka dongo i gang latin latinni dong myero kigwoki. Ki dok lok me pwonye waloko iye pe nen maber ka lupwonye dok nongo pe tye i cukul. Ka lutino cito myero headmaster oket tek ni lupwonye obed tye. Ki dong waketo ni loki lok me ngom tye tek tutwal ma myero kigwok ngom pien ngom en aye pit eno. Ki dong waloko tin pingo lok me byeko lim nyo budgeting pien pire tek tutwal ni kadi bed itye ki cente manonok myero inen ni ibyeko gin ango ma myero in itim kwede wek cente kadi bed inongo manok iketo i kicaa ka dong ibyek gin ango ma myero itim kwede wek oti yo mupore en me bedo ka mato kongo keken calo jami mukene pe ni mono dong nongo dong pe itye ki twolo wangi ma twolo dong. Ki dong waloko lok me mar i kin awobe ki anyira mono jami myero gipwony lutino iye ma ka ocakke maber twero bene tum maber doko ot ma ojing ma kipwonyo lutino iye ma ot ma mar tye iye ento ka tere oketo doko koko koko doko kit latin owaco kwede ni lweny odoo mono jami ma dok keto ret i kom dano ma dok bene bal ma myero myero lokke police dok odonyo iye. Dong lok ma latin okelo mono jami ma pire tek en oweko pi cabit adek kulu wan oloko iye doki atamo ni dano mukene myero omedde ki lokke wek obed pwony ma pire tek mada. An ka awek kuman. Apwoyo apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal jo ma gubedo ka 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 nenowa. Lok eni pe pe lok pa tara pa luo keken. Ka mo keken ma in itye iye, wunyam lok eni wek kinen kit yo ango ma giromo yubo ka ma latin bedo iye wek onen pwony maber ka bikonyo anyim ma mege. Wan opwoyo tutwal, warwatte dok i ceng adek ma bino-ni. Apwoyo.